ntokitin aitobiraki. Shomo. Kitimira nkai. Mayiana ide. Nyoo enkerai ai nakata koito. Ore iyie taa shomo teng'elai mikitukure piikwetu tesiadi nanu. Tukure enkiyio tining'o? Mintoki aiboki koon ina kiti kiyio amu kenanak. Omatukuro iyie piishuko. Mara apa iyie atung'uakaki metaa kilotu aing'uraa tenaa kayiolo ataasa orkasi. Aidipa. Aha, neeku mirragie naa teidia ena nanda iyieu niteleki enkeper empit. Mayiana, tayiolo ina saa nipinyioto alo dai inaki enkima ayiaraki iyie endaa. Mintoki oshi aitaanyu iyiok enkuarie. Nana ntapala temboi inchi. Nyoo dii iyie maapa ayierisho. Iyie taata atiaka shomo teyierisho. Iyie ketiakaki nini shomo teyierisho. Naatinimie nikierisho niton. Tosha adake meeu papa. Ajo doi ake nanu aasita orkasi pooki tena aji. Nyoo ninye ena kiti maisha nkata apa eitu elo ninye nini. Maelare nanu kuna tokitin amu ninche ninye naifaa nanu. Ore dee eton nasieku enajing aas orkasi openy. Mayiana. Oh, tung'ai ina kima shomo ayau irkeek. Nemeeta iton ayietiyiataa nkejek tenewueji. Lazima piining enikijoki nene. Mera iton ayietiyiataa nkejek. Emsema aing'urai koon peno. Naa kisidai ninye apa ena kitambaa ai nainyang'ua te sokoni. Ore enye ninye apa ainyang'unye? Aja dei? 10 ake. Te sokoni noshi ormutumba. Mayiana, tung'ai lelo keek? Ya. Oshi todung'o ena kijiko tushukoki kuna kulupi ende wueji amu keimu dee enkare tenesha. Ou, ou nena enkijiko. Nda enkijiko. Ene taa Aidatu. Ou tunukai ene. Nene, midolta ajo kejo enkare ang'er ene. Idolita taa ene, ene. Ya, tooku nkulupuok aaku nkulupuok nisuaku naashukoki tining'o? Amu idolta ajo kaapeyayie enkare. Nko, nko taa taata naa venye natushukoka nanu. Mera taa enkalele iyie enkijiko. Ibung'a entoki tuutai nkulupuok pii. Tuutai nkulupuok, woi kai dii kenkerai. Nteru dei tene, tene. Aaku ota nkulupuok aikunaa inji. Kiya dii kuna ai? Inji dii inkunaa nkulupuok aiteru tene. Miwataa. Nko. Haraka taa. Mayiana, tung'ai ina kijiko, ou tudumu ele panga shomo tudung'o kunda kujit natii enkoitoi. Nko, amu keneneng ninye abaiki ena panga, enoshi naji emuntur. Tudung'o kuna kujit natii enkoitoi tene. Amu keyau dii ilasuriak. Tudung'o nkujit. Nyoo ijoito? Keshaita dei. Anaa dei ebaiki nepuo enchan tene metii shida. Mayiana, shomo yau inia posta pee kirenye tenewueji amu idolta ajo kilauta siku hizi network. Shomo, neida natii ine wueji. Inang'aa doi orpanga ena kerai ena. Kiroshi naa dei. Tanapu entoki nyoita naikoromu irgoso. Ragie inia, meeta dii nkejek okuni, ragie mapaaya aitoki enda nkae. Find me in the corner of the room, not ready to resume. Irkasin aja dadi iyieu naas, andu aas torkasi. Nakiyiana, mikintoki taa siiyie airorie aiko nejia, kaabaya ene taata inia kutuk. Amaa dadi teneeku oltung'ani obo ake oas torkasi? Amaa ninye nasieku nanu endake naasita makeups tende wueji naa nanu ake openy naasita orkasi tene. Wou naaduo shomo, shomo aitoki iyie ping'uraa tenaa dei piru. Shomo, toka aitaakuno tenewueji asubo. Tana gilek murt, ejo amu ketonita enkae. Shomo naduo aitoki iyie tokwena. 'Cause I can't take it. Maisha raha. Naa kejo duo oshi te kimaasai, keji enkishui enchipai. Idol taata etiu aja.